Mansu Bwomogusi Umurobiri ukubwatia nigo bekirwe igoro y'imyaka 13 naigo abalinse y'imyaka iyo nigo balinse ya morokerio ya Bible. Mwantu mulili ya ndizi TV nkwalene bene ase weekend imeyo moroberio umuganone asitoko tukusanga n'abageni aho babakorwa emigano yabo nabo yokwa obosemi anemono nakyora bokorwa ase kerenge kemo guika ase kerengo kende nigo tora tukusanga nere David Gesora oyo rabiri munjili asika kerege chambe kolende bono nomule myale abakorwa umuganoye anemono nakyabete gakoiborwa akaba ukina wikira ase abere wikira kona boko tugwate witira somtandao to Facebook Ndizi TV News digital asense meri YouTube Ndizi TV News witira somtandao to www.ndizitv.net hasonyara chinse meronge bere nainye ama tuko tan emerong ama tuko chinsa emerongo ebere nainye ama tuko atano nabere je wiki wairebuya karibu naende imeyo moroberio umuganone Ndizi TV. Thank you. Faida y'umuriri okora litkulitangani tumanyango amalietago ayeningo na nkanga yega nche ukwana Gesora David uyibondicho kagere kura bosamaro eroke sabo kizide kurukuligege bosamaro ja education bosamaro ward ankurua county ya Nyamira and then also ngurua se Nyamira South. Yes. Kiro monto ore aso goiko bwense na abetega kuiborwa mwaka kwe kwa abete kuiborwa naende aba ensemo kie kwa abete kuiborirwa jona yore twe umwaka wiki ni mwaka mwiriwe amachimbi kianda na 58 ase kinyorugia kura bosamaro ya abayibuli bawo mbarabya babale mo buri tato minto gakurukundicho oyo nakundi na mamo minto gakurukwabiriska masosa oyo bobenga omubegi kurwari nyairasa ya kero yomo mate amatuka ali yakale bose chinka chinyinge ntoro chinga abagaka nigo bali kunyoma konyoranga abanyoma abasubati wetano yomo sibabere enkaya ino tato mino abasubati mbalenga bwate naende enkaya yawo bose enka kwa beto kuibolirwa ne yakalenga yalenga tato minto gabate nyomba ibere atore nyomba enkayo mu akondicho nakundi ase womo ngida masosa ma como que nyomba rere gari kurukunya kunyangi musubati sobro ire kiambere umuchunya mbindo ba tata bangina bae bonsiga tipo cha ugichora yere ugichora ward naende erese account ya Nyamira South as a Mongoli sub-location, both of them. Yeah. Okay, kwa miro kwanera mange na mono na kwa bete go kuiborwa ntamanyinga enkeji ye ino wose nkasino abana mbalenga mwarenge na ye no yokalenga kwalenga aya yomba yitoto abana batana babere umurumo tangani uyu kabere uyu gatatu yonde namba 4 kurwaro mu muraka mbwati ya uri namba 5 inyaruka namba 6 inyaruka ende namba 7 so this total number ya bana ba mama useba tata nyumbeke mbatana na babiri bona kunangu kwa na iga bamurabo minto bali moyo mbatatu mu muro kabiri na raine no mu muro otigale no mu muro manene umumuro gatatu n'umumuro kane umumuro kabiri n'umumuro kogoti barabumba igete kurara. Yes. Okay, kwa kwanera igo kurende tatakoranga ogunjeni kwa beire asama tukabona okonyoranga umuyibuli usomusacha umuswati bakwiburu mwana yo abana babiri abana batatu eto bauti nero nkyo kuligeria eto bauti elia yo gukinera ekero mu gukinera muri abana bange nabo igo ekero kuligeria bono iga ekera abana bakoba bakwiburu asenka bale babiri eto bauti nerelia ekero muri abange nakera abana babiri barabake ekero abana babiri abange mu
gusiga gotebanga abange mbariete kiane ngaiguobe lakini gasimbwa ngo bagokora ligwase ama abana bari kwigurwa abange kiakare abana nabwe baita yo muntu tinga buna lero umuntu atete gutwara abana bakegera abasomi arigendibo ya okay kwa kwanera igo abono ukaba gukwiburwa semkeye ntumatenga ekero mwana aberera kwiburwa egento muiburi akorengererie kubwatia anene mono no kumuira ase sukuru aye tumanyango nkwabeto ko etera ase sukuru naende aigo igete na somete skuru kura primary school mwagi kwa beto wasoro na soete mwaka 74 ngakura mwaka 80 aigate 84 74 ekero kwa beto waswali enkira asire ngo wacha kerete waika kirasire aja kerete kirasi kiritangani ki standard 1 ngakulira class 7 after class 7 nga join ya Jawa secondary tutari kirasi skuru ya secondary tumanya ngo bugima bulibwa ino ekero mwari kwende skuru akibware nke rero matu mambo robete mabwabeire bakora I remember mamu yudona what are out of challenges odo chite skuru otherwise abandi tuabeire abane na myaka asingi yo gotaka mamu mtuna kolete biashara bio kolete chingoli ni bitonga kurugogere nyuma ntaragende skuru ai manage kwenda bogere na buri bitonga ni chinyongo twajikonia abutagacha free education twabera abantu abanene nari twajoin ki class yemo but tuli machu enough tugasuguma mpaka abono mwaja ukore skuru unaracha ukore skuru class 8 class 7 engana nagani kumanyanga akyo ensemelia chinga gichiria ngwa kana mwarenge chibe sase skuru osomi ane gikwara ko tinyora chibe se cyarenge chinko ngutoka egekogera kore primary itukundi yo nyone limo munta abegete koro to skuru batware guta chance iki yomba cyare kwa munike busha tware basombe sike twaire skuru twajikomera paka yomba cyabarimu naende yedo yomba cyabarimu cyarenge cyabikire sasati abatware gutumira sasati nemme koye tuwareta yaje kwagache skuru usigo charete yomba yo mwarimu ya Kabro kwanera ogaika ase skuru yoburoso ekaro kwa beto gukorwa ase skuru yoburoso kanda nyachoko aronga kyobu mabwa bete nyachoko still challenges nchi arengo egekora nini yorete karonga de skuru kobe kotero karona jigu upload almost go kora form 4 arinje te gutumie bikoro to bya mamu bintu bya rwede Tanzania sira bagete cyarenge ngencho gete ngaja korabe kama tukabire lakini most cases inale kobe kotero na ikanjira igana yesabuji because it was a day school na agenda na corona mauko tona kulire na ndi school awese na lenga singe badana bero mondo manene itukundi yo nyawade mo mamu minta jide school ajugo tsagari baga na le kukwana no mwalimu na raka understand my problems so baka akora form 4 yeah. Okay, iwae inuma igete form 4 korende nganaga ni kumanya ase skuru ya secondary inki mwa linge gokora anono matinga chisemi nchibwate chinsemo karo mwana ko gande skuru tari semi gitabu yo kakogenda tubwate chisemi ndubwate ensemedia ichigosori cyukwegia ndubwate amatera nabo igotokaba tugutwara ensemo yende yemecheso yoko egia inki akwa betokora 70 ese skuru karonde Jawa secondary hiyo ndanje te mono drama na music I remember one time internet ya bana banya Jawa secondary tunaweza no twice so narabete muchezo nanje te mono na tajete football volleyball na nini kadi drama na music nilikuwa nikiona watu wakicheza drama ama manema mchezo wa kuigisha dona alikoro la biyamono nekaro na matera arengekoba
Karona kura kuru school stili na bete nkora teria kwa kanisa and ngakia mona ala bete one of the educators ase chikanisa buna PhD Lutrandi and chinde but formally I was a Catholic keeper. Yeah. Asinge nchundu bwata abana bana dokina bonoika nabo iko abayiboli omuruboli omuhiyo kiro kurukunga CBC abana bakwambago kwegelibwa bakora nabo iko korokelibwa nabo iko bakora ebintu bakora practical nkira bose emia abayiboli na abana nene mono aso utumika kitalanta kiabo nabo iko ase kisemi kiabo nkira bo process igonda kagiringa ase CBC ajete bono idigi direction direct idiguchia so muy goringa umwana uyo twari interest ama tukakare akwari gotegunga geta getoete yugeta ogende university na ende abantu abange bamaite nga kuri kugwarimu bachukuri ko province na no yalinge gasi nene lakini ase bono ya CBC ajete abigo doko muntu specialist ya samangana welding muntu specialist ya samangana plumbing so CPC according to me na nenge jodoche CPC ne bwate ubuyamburo asoronga azira be implemented na ndete barole kiwene takokole wikia bakole some amendment in some issues CPC mbiyere agekora mwana kakulire takunyara gutigara igorioka mpaka tware direction isagucia agekora magana kale yugwate ba university y'umundara kwenda kwale gukura kuru Form 4 kwagenda Form 5 and Form 6 kwa maguchuini university igo abantu bagwati interest yalinge kiringa kiria lakini karongo kombea na CPC na bego taka kwa umuntu ndagera mapema because technology ya chinjiri yeah ase kulende mpale nakani ukwanira ne mono bwate kitalanta au kigosoli bale babwate kitalanta ase emachese yo kwegya mbose mikyo burabe kukuba igonda tebe nga abana bange gutokore mbale bamaite kuminyoka eshida yokero sabana munabu na sa na nugutanyora abantu bakubaye moreli na ende generally finance nere gutayale te sida sabanta bange bako tokanga kala to finance ya to ke talentiri abekirwe ya kororekana singi tumundu ta yokoro kyumundu jera kogenda otherwise abantu bo bati talent bese gotebuga this the right way to follow nabo bagokora bya yeah. Okay, ere buya kigima asense moya bayiboli nkira biko basemi anene mono ase ugusira abana babo bali babwata kitalanta maite barakonyaranga ekera mwana abera korokana nga osokire na abana bane gwako mupiro umwaka biranye biruse ngera ko motebi igonda tebi tegera lira to kon tegera te gusondoche abana bange kitalanta cyabo chiko gachwa umwana abago tuko ategeko kora sports ya tuka gaukani bunga injitali ya magana sports inde to chiko kora ndege tobe pilot ndege toba na engineer such like things so jinda tebenga abaiburi ka umwana of freedom egeko gara bono tuliga kila mtu akona talanta yake mtu abandi bari baraba pastor abandi bari baraba engineer abandi bari baraba lemi so nabita kije torole abana baitu to ba chinga kinyororo talante egento kuri batagete we support them yenga bana mu totebe school tokoro umwana te ngorete geometrical set ye kara koleta ne takire manyekane nga egento kuri ale ta so mu gwisabo amanye umwana ogera tokera tagete konyora gutine bikoro to byo kuminyoka nyono kuminyoka ko practice nera ba issue like anything required for figure and yeah. Mwanchu mulero ndize TV ni watu abeire tukosanga numugako bero tabya amange anene mono ibuna abetira ko iborwa akagenda ase skuru elia yoboroso skuru ya secondary ase wigabera ko rwatuka obose ni abwaye kolende kwande tukubwatu mu rubiriyo yo ni watote binga ekerenge kenene no kwa omukia naye urugoso kurwa sekerenge ke mutia ase kerenge kende abantu bayayitire amangana aramakongo ase go kabigo kuri elia nga kirenga kike kirabego konya ase margobe abona kwenda uko no
utubwatia wetera sentire mtandao o Facebook ndi TV News Digital Asense Media YouTube ndi TV News wetera mtandao ito www.ndiztv.net hatonyora tinse mirongo ibiri nenye amatuko atano nabere yewi kandi turasomo timokomoke kolende ntochikoen kuirana na ndetanda kusanga nomwa gisora abatumanya amange anomono igoro y'umugano oyo tubasa uska tubasa konyege Ndizi TV ubwansu bw'omugusi. Ndizi TV ubwansu bw'omugusi nigo bono yakonikiru ndekerene nego kurentera chibiche chinkia na boigo chinkeno nukukigima na bogo tonyora asoro gonkor bogusi neji kaunti chito etanaine buna kaunti ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisumu, Migori nechi semo chinde chinyinge nigo kotonyora asite kode ya Star Times channel 195 Go TV channel 824 na free to air decoders digital TV na smart TVs Scania TV yao na boigo ontore ilio yao igo iko yenyore Ndizi TV nigo turine kirenga ekio korentera emerubuli emerunge chinka kichonsi Ndizi TV obwensu uomogusi Ndizi TV obwensu uomogusi Mwantumulele ya Ndizi TV kwa bene ase ntunda yende entunda ya kabiri imeyo moroberio umugano ne asenze kusanga no mugaka David Gesora uyo Dr. umugano yo mutambe anemono ubunabeteka kuibirwa wikera asabere ka wikanyura na no moroberio ogokera kredituko li Jumatano enza AM ne rusemarogoba asto kusanga nabagani auto ne kirenga yo kumanya osemera we ukina kurwa sekerenge kemugochia asike na ukano tubwatia wetera asentira mtandao o Facebook Ndizi TV News Digital Asense Media ya YouTube Ndizi TV News wetera asentiria mtandao o www.ndiztv.net hatonyora chinse mirongo ibiri nenye amatuko atano nabere yewiki mwa David Gesora akwani bene naende asentunda yende imeyo moroberio umuganone ukaba gukora school ya secondary kirwa gukora school ya secondary ngiye kwa bete ko kugenda karona kuri school ya secondary na temete kuna kuriginga nyore kibarua ande I made my journey to Naivasha ngakora interview asing njunda wade mundo reko support oyo wade post ya kaira ngatelengera linga interview ngike kwa aligetigo chiko kwa se sema ya keve KFC na Clark karo na Roy was 1998 igake FC wata nkiki alenga iro mba wate branch ya wororo engana nkibali ngiko korana na netukomanya mangana ya agriculture ya karo na iko ndanyora ngatema kulia inchera guteni chuinya magana yo ya nyimbo baada I mean security njanyarikana ngadecide ngateba ngakazi ni kazi atendele kazi ni kabia town Busongo ngachake ya sara bioko lo sibikoro domande mwaka yo lengi mwaka 1992 ngachake lo sibikoro tabu Busongo kutorene chararabi naona lia bande display aligire tino post taxi ali kora toto choranga ibichanga kyomucho yo Busongo lengo mwaka yo 1992 umucho Busongo 1992 Busongo asali kuru ku chogo muntu ni wenzi wabete chogo ino muntu chandegete muntu ni wenzi wabete tara jambi ino muntu chandegete so abantu balenge Kisii town bali central kuchakira gudika oike general bali kwitini ali tena ngo chinuzu mumbu nuzu mumbu banda abantu bali bachandegete gocha nyankongo mumbu aya systemire no itakataka yale kumurune yoro y'abantu ba municipal bakumura be county so comparing 1992
Kisii Town na bono Kisii Town imepiga hatua zaidi ya okay kero kase ta umuchori obosongo ogakora obuntire bwa mke yo buntire kwa betego ko bakora gwika na kala to buntire bwa 1992 karuo 1994 nga siti tunyamira kero na banyamira ngaboro for a short while kachake kiumbe kanyara some finance ngachaka ibiasara byoko ni Chombe kurusia ng'ombe biruka by foot not by vehicle na leta mpaka ga naenda Mutamayo keroka by the way ale Mutamayo wala to kachire keroka sare ko Bunyabiemba na Kebirigo ikonge yaje tuta baadaye na Tinga kerona akora kuruororo nganyaranga akabese na nyolije na ndi na lete umurugi horo tintegete ko chaka kumanya nkingo kora nkarwe first priority yo kora nyora kanyumba ko Bunyansi second priority nka kana Chombe baidara ni tauri akarona kana Chombe na kura utarenda sara tambe okonyoma kukuonga yochite konyomera ekero wa tinyamira usikuru Bosongo no karo de town Bosongo ndanyoma okay ukaba okonyoma kuru asitonya Bosongo ntetura kwanira anene mono abantu bali gitigo cyake ebyasara Bosongo wakore bonjo lya se myaka emenge ntetura ubosemi bwo umuntu naru kanstari musaye usumuga ko usukire myaka igo gitigo cyake ebyasara mose mikiora abe ko kumwa nabo igonke iki abete ukireranga ukarakora ebyasara sekirigeta ngibone to egento umo digere cyo sonte garagate ibiasara ibye karo gutsete okora ibiasara bakuri rina kwanza ege kugara naboko chake ibiasara bya uta big capital no korigo to gikoro konge stili to go suka igone tegete otware faida iliyo konyora nero atukutumia lakini you don't affect the initial capital bwana asense melia yuko kore biasara naba customer bao usi abateja bao nchira kiora goko ne kinga kwa biro konyora abateja bali babo tamata abateja babo tambera bako ni biasara nchira kiora goko ba bekasi bacha se biasara bako yanda shibuka chendo suko maintenance mono wikinya modero bono maintain your customers usikuri nda customer chiao mpako to ke kore generous otoke koro mwasi uko ande futa mu weka no mono tutatine engombe yokonderi umuntu akaejibese tari ngendo ku East Africa Industries ora ndo kubeka nyomba yetagete the relationship amagana au okwanere umuntu oyo utete umukwanere te convincing language umukwanere mpaka muikirane omonere ngombe kora ndegara gukora ibiasara ibi tegutukanga ibiasara ibi ubwate ngombe nagura uyibigite consistency tati faida ngonyone yirubiri ukini kirwiye yeko genda bunire naende bakwa ibiasara biko kwa ibiasara asinginjo you get or you lose igo ise gutuka kubwata ibirenge bya nguko opanyora guka abura nyora ta customer chao jigo gutama ekoro gwata consistency price selling yita gere utware customers na ende bakudeni udadene ndina bigotoke customer ya itanga ne deni yago chache gugwakana kwa maseli uchinji chaso mondonde na ende tugasa guteni more than 90% because you are ready the initial capital wantu mwele on visit ibini ngafana da usanga no mugaka David Gesora yo mugatumanya mugano ye anemono bunabete kuiburo wikera gacha kugunjile gwaye
oikire bono county ya Kisii oyokera na county ya Nyamira ase abetega kuiburwa inyuranga ekerenge kenene ky'umorobirio no gosemera okumanyia kalimagano yo katoko tebya kolende no bwende tobe gukurigeria ekerenge kemo sekerenga kende ikirabe yokwagacha nawe gusuka kurwa sekerenge kemo na kwa umukia ase ubugima bwa butambe kwatebirenga ugatware kerengereri byo kunyoma maira yo kunyoma tumanyanga matukali ya karenga kyo kunyoma kwa renge mate ndo muga kanate ben kumuga kanale to abato kusangana era kabasa abanda tebanga bali kwenda kindoche kwanya rango montako bugulia umusubati bamuletanga timatinga ensemenga kialingi okusigana kwa lengo bindo byonse kinyomo kya umugusigo kikale kyalenganga isatogusibiri satoiga lakini enyomo wona yalenga obisho n'enyomo yalenga omundale gukora ibinyangi yigetinga lakini enyomo metenje bono niyo gusiganirwa tugagamba n'omusubati oyu 1-on-1 mangana yo gukurura nkwalengo na mangana yo kubasa nkwalengo lakini neno munde kara abashire akire ekero igakuru ku muntu obasete lakini kase gete toko irwe urwere ruchombe nabaye ko vision era buno mukungu onyomire lakini no gukurura nkwalengo you are forced asinge njoro mokongu tari gwanja ko nabo mutare ko kemburuche igatono gere gaburuche obugori bwoirwa abantu bate kumenya gete na tu na ndi bona bari gukurura bari ko babatindi bataringe ko takagotegerera nyumba chile mbali bana ko musubati ke toro mutini ko gumasacha so nabale ko babushiti so bwatu kururwa oirwa abantu bale kumwena gite na chiete ndo kubasa umuntu gagucho tama rero ndi bateba nga muntu akana desa gataka nina na isaba ko ngomera la beki na chiete nere ko basa akiri magana nyandi ke gusi ko irere process yinda yare ko era sabo no kure ko garanite gete abantu bagende bakore magana yike kwano bayite bana chenengo bayite baliye bamurabe biranya ande ebintu bikabye byonse bill my water baka abantu bati kutimige tinge umuntu amaje kwa obono nere yaringe jangiye ko gusi yaringo bisho akiri ko basa ko aringo lakini umuntu araro ko obashire akarata rwiri chombe yakuru alafu bitinge liro litinge liro n'umuntu gutoko wakaniri chombe na endo ruwari boye ogendo chigosoka ngao na endo mugusia agateba ngarinde litinge maro bari gukora kiko nganya because na kaniri chombe na turamurwira ngombe na ende batebeke gusinga tokubeka mahicha abere bwiri musubati unaso ni kujobereta mwakaniri chombe nayo icho wakare na nembo oyo ndoko cyane kane ubeke cyonse bwiri yani yari konyarekana bugwenda kurushia chombe kiri cyoria akaroji akiri kwa yete koria uriyo wakana niwo wakana uria agaro mukungu yo tigara so yo wakana maiga ya okay kwa ro tuaraga ase obo imeke gima ase kolende akara kwa boiga gwakana cyombe tumanyango bono enke yao abana mbarenga kwabete mwabete mu kwibura no mu rugyo ngaba kungumbali kwa bete uko mukungu mbwate bakabona ya no yomo nyombe tibakungu babere tubwata abana batano nomba mbwata abamura batano no muise ko yomo bonsi moyo bari okay inki agirete nga ukabeka ugatwara kirenganga njena kinyoma musubati yomo tuzabaga kabange tambe tusangana bo bata bakungu babiri batatu timatinga inki yabete gosigita utwara kirenga liye kibose gutwara no ugutenna uko kwao esitenene oburimo etokero bwato burimo boke unyoma bakungu abange nabana gucure maitachi akoba iguru so na decided nga mbu yandu ari umukungu yoma ko grase menye tegara gutte urimo bware boke kagera na ende mono ye kubwatia orureria abantu bari orureria no kajara bakungu babiri igota tabuna bwate babiri ngitinge tibabiri akuringana n'inginjo naroche umumike kubwana bunabongana mteto ruo bosemia asinginja no mwagwachire miaka ora ruo bosemia anene mono gochiase ekiale kiabono anene mono bali barasenyo mo bose bali getigo chikunyoma
Biya mono. Ona arwe esege tuguchia abantu banyomete bono. Mbate binga umugusi umutubati bono mtabo abambura babono. Kunyoma bale umugusimba tebali nga biciro byonsi myamera igoni community konde tebanga na bukunyoma umutubati okurukunya boke unyoma umuntu ndo kurukuchie mima gosecheni gosemora bonse bira bakungu bakurukwa donje nalo tebanga umukungu wikire konyora kabenere egekogera guchimutwa noleta bonsi byo babwekaine na ende bakatebanga iti samani tumeka aguma nuta aguma ni tumeka amani iko na banari batebanga esege tonguruguje abantu babolo isego to kane se moyo konyora abana bukunga tebere ngatara muno makanyo nyanja nugo sara muno makanyo nyanja urutego chiabu batabuga dikende bakori ngira banari batebanga bono tokogenda buna technology yakire ni sisi yakoriki yakire ekora kekora yarude simuti kali ko batuti kali ko banguzo esitwaikire bono ema tukakale mu kwali ko nyoro mwana bagutumeka meroka na bintu binde lakini bono lero itakiro nyore pabas na chacha like bigo n'ubugima bwa dalili bwo tuira ngaki abana bake lakini amatuka kale karo bwo bwarenge nini bwo yarenge umuntu amutara konyara abana eni namba atake ya ndio mono so usangana into mwanzo muri TV notone to usanga ne dere David Gesora yobera tumanyi amangi ane mono igoro y'umugano yobuna bece gakuiborwa akaba ukina akagenda skuru wikera si abeire gako nyoma nabo yobera kabwate kwa basembi ko nabo kana utobwatia witera sentire mtandao ito Facebook ndi TV News Digital asense area ya YouTube ndi TV News witera sentire area mtandao www.ndizitv.fanyora chinse berongebere nainye amatuko atano nabere je Ndizi TV obwansu bwomugusi omurigereria bwe television ya Ndizi TV nigo tukuiraniria ngambia muno asoko genderera guturigireria na gutusira kira rituko asemerubirio yeito yonsi chinsemero ngebere naine bono onye kendegia korekanire asekenyurukiao ekiota geto tumanye asubwango mono abonda isi reke nambeye asesemiao enoti sano na ibere inya isato isano nemo ibere isato isano na isato isano na ibere eyemo elioto akere nabasaki baito baikasuri na kubeko roboti ubwo asembeo emesa ya mangana maya ya Ndizi TV nereyo kwa bekire simu yao ime Ndizi TV obwansu bwomugusi mwanju murele Ndizi TV mukwane nibene ase entunda ya mwelio imeyomoroberio umuganone asitolete kusanga numugaka David Gesora yobaga kumanya amange anemono igoro y'ubugima bwaye nabo igo amaigelio ao alitogwenderete kubwatia anemono asokone kinga ngukina tole asenchira elia ere endonge konna ukana utobwatia wetera asenchira elia mtandao o Facebook Ndizi TV News Digital asensemo elia YouTube Ndizi TV News wetera asenchira ya mtandao www.ndizitv.fanyora chinse berongebere nainye amatuko atano nabere ye wiki wakati David Gesora yes na kwa nibene naende asentunda yende ime yomoroberio bwomo ganone marogoba ya bono ukaba goko nyoma kwa biro gukwanera abana bao tumanyi yango ekero kwabo uko utigo boncheria ngiye kwa bete ko swa andi kikirete ukanganya ko raso boncheria ibona nganye tekurwa sobonje asinge jo yesababu yema najite gwetero bonje bodi kanyora I got a piece of land somewhere isimbe tabono yakurwa se ma original home na ene kanyora akabese na bwate abana bakabwatire kara abana babwata akabese aka ikageranga drop kurwa se biasara ngachaka bono buri boke buri boke gabo gotara gachai gake na yagociaga na ngombe ya
Okay, nta tukwanere annamo no boiko mate murobe no sema ni boiko ntubwate abayiboli busaba saba baligete kukonyoma na kurinde kero babera kunyoma namba ciko gutware kerenga ngiyo ciko twara abana use abasaimbaro bande tokore mirimo kingi kicyabona nke kora ko basemia anene mono asi ogotema kurigia enibo na boiko okwerobe ya abana batarachi kubabwata ase obugima bia mono nkagerete bintu ndatebie umusa utagete kunyoma uso utagete ko chake familia yae na mbentangani ara tuale nyumbe sa kubuka kurwa namba 2 atuale ngicho yo kurinde familia yae yakora abanda bange bama etengo kunyoma nuko umuntu kanyoma igo otigo mukungu chiabu mutaya umukungu erere na kero umuntu erere so nabona ariko tabanga mundu wecho kunyoma ara babona no mundu kure de kabuya atukinga na stable bakore to mujwati yo bago chikonyora abana titokanga abana babago chiko guchandika singinjo ngamba igete kwepanga ya okay asubule mibubwao tumanyango nje kwa bere wikirania asubule mibwa na nje ko obwo gereti gore wole mibwa bete ko chaka obule mibwa na chagete nonye migondo keremeke nimbwa to mugondo mbwate chai nkego chai na karona pimire na bonko na nyora chikiru chinimbwa tenke na ende bengi na sabe loni yagera na sirero mwana namba 2 chinsi yaga Lere kora bitindi yo mbegete chinchi yaga chinde na bango jana ona lio mondo chinde na kangombe mbata kamo gatumia ya okay ere buya kigima anene mono una kwa bere gusa kurwa sekerenge kemo goika sekerengo ikindi ase obo remi bwao boigo nkwamba konteringa ayeno monto kogenda ikanisa naige kwa bete kuwikira ugachaka kogenda ikanisa na inde tumanyango naba missionary bachite bosimbando kyaba bete kolete ikanisa asekenyoro kyao okay mbiya mono ase njo komboligo enda brata endu ya nene na gachire kanisa se bari cyane kuri kuibara karage ndaibara egache gatsuke gacha senti Peters Nyakeminja then from there baka migrate mu cyase kinyurugito ekarotora bake nabanyanyare kanete tukarora yani tukaanza kubwatia na intu na bako na kwende kanisa so ukaba na inje influence tinga nendegete go gendera go so kanisa so tukajaka kubwatia kirasi kato tukubwatia steps antirio ba kubatizwa so na bwatia kirasi ngajanga batizwa after kanisa ya kura ya bere kopte gono kurukebirigo muchi ya Kano Parish 1976 na nabatise tuwe no mufato le kurukunga fata Wandera 1976 I think it was August yeah gana tutabi mugano ngakio lenge asikanisa wikirasi ngichabona keronde kanisa narabe ngobe kanisa ntwa yeto kakolera si bune una bana youth igo bado nilikuwa bado sijaoa kwa bado muna bana youth na kabiri umuntu uri kwa uri gikondo wa karigori mpaka tukanyora so kanisa yagachire bono tukagora tukagacha namba 2 ekero jisoni kiacha na beto mo chairman yo Central Zone ya chakirite ga yiga kolera kia mugiti mwina alidi goma yachagera kubisita gocha namba kabiri na jite ngabo motelia ase kanise yebono kurworo na jite ngabo mo chairman ya liwe kanise yebono bono iga igonde no mwadi baisabwe kanise yo kukura Catholic Church bono iranda the new parish kunyandura kwa parish ya
Okay, si ekiare rero kiabaseba ukina bange babere ambao tabanga bali kogenda kanisa batigire kogenda si kanisa abana tabanga nato kubwate kanisa korwa se kisimi cheito abande batabanga kanisa ngi konya gukira abantu bonse babwikaine bari kanisa kwasa na wabe nkira biko batebya ubuya bwo kwende kanisa bolo obuya bwo kogenda kanisa koko rushi buri korwa se ebirengera byo ko sai gurubu chimbe chigurubu chimbe nchiri chinda tekotebera konya waroro monde kara magana ya chindagiri chiaterero chinyasore chikuperi ebinde kabiri ebyo lakini se gotoka nore kanisa nabo konya oranga kuyefukire na magana yo ko ba se gurubu eyo so amade baishinga ngo ade baishia ba digerete baratuke bakuriye magana yanga ekanisa nengiya ubuzukire kurwa se chigurubu chinyinge bona nyi kwanele personally I've never tested ya magana this alcohol go se kendeya seminjo na igete ko gende kanisa mapema na ende ko tebanga ekero ko gende kanisa kulingana na kwamboria turi ko gende kanisa singicho yo monto ko gende kanisa singicho yankora yao ende kero yisara cherende na ewe ko weta ko enda igoro igo ko gende kanisa talibusa ya asu mabua oboigo sense meyi yeke gusinkyo ko bakora sense meyi yeke gusingo kora ninda se gurubu ya manyagetingere de chikanso igotogo kora mangana yo gotebia abantu nya kyo mugusia amenyete na ende kyo mugusia takirabe na abana baitu nkibogwenete kubwatia buno mugusi nonye abantu batebire twabeira ensemo ya buna abanyandu arokora bagutres bantu bagusi bakuru go babwate engobo mbete akolengana lero abana baitu kinyaruka abana baita abamura bakomine tukia na abana baiseke babeka cyanga kitabwa Chinsoni igo ekio mwanya gitinga heritage council nakie kubundisa umugusi ondigereretie naende kuchumo twa igo ase kiombikia mwanya gitinga ase ba kisi county na Nyamira county wandere za magana religious ya okay wabiro kwanera igora magana iyege dini bosege Kristo mono ngoranga ebintu mbiro konyora sike gusi bitari gukirana na magana iyege Kristo makyo ko bakungu balance magana ya ali ike kusigo kwana ige tofauti ni kwanyara ige Kristo konikye nkirenga akaro kuriyereria mono ase birangara ryo gwateba ani na mono buna enyomo ekizete bana okunyoma basubati abange ke gusi yate ani ebuku lakini ebukere yate banga musubati mo sata nyomo kungo ndatebe kungakiri akare aba omumina renge ko abana bari kunyoma abange ni abono umuntu akunyoma umukungu yo masingi tu agenda bangana yege Kristo gose kanisa Elia kalenga gwata masikania manene abangina bakale na abana kutoka bali batana ose sita lakini baigwana ile mama yetenga na bo mu gako yomo abale ero ni toka no yomo siri they are giving problems inkuru bali problem banye bara abantu bekanisa ne sababu ngotebera bo abe kutoka dia abangina bali bakale ngo bekeru bali ngegetinge okogoro kiari gwa identify umuntu onanyomire lakini ngaki abono ngaki abono umuntu abakubwata nyone beta bikiro kaboka somole akole bintu biaye at the end of the day nende gakuika utumina bwata banganya gete igongo tebanga ingaki akare inja abwata masikania manene ege kugera abantu bari kuruku umuntu uri kunyangatara n'umuntu uri kubwata kakuna kunganya abantu bate bakogera umuntu yaba identified yokugurunga mu bikire cyuma gete akonda kujyarira bo mutakumanya kuna wono mundara abeke wibo mutwe mundara bakuriye ibyo nka umuntu riya ubete wibo era makoro gwata mahoto so
eri akarenga aringe buya chingote abange yabono nere buya nonyeri ndikere gikristo tiri buya mo ya tura tukurigeria ase ensemo y'ubugimo bumaete ebintu nebingi byabiri okorekana nti nabo tutanyali kwiranira okubeka ebikinge abe tutanyali kwiranira okora kinyaki kiri kigikoro kurinde egati ebintu mbiro turabe togwesomya kurwa samanga nali gikoro tube tokoyakora ase amatuko abono netabanga tobere rukuja kwirana kubeka amayo bose ebintu bine tutanyali kwirana asiboneka bintu kibi turabe togwesomya kurwa samatukali yakare birabe botakonya samatuka abono kuri yabo number 1 egento teresomi kurukare amang'atuka magiga gocha bono iga togerete ng'a bono iga ebinto biri biarenge kare tobirete bono egento egetang'ani tokorine pikipiki na omwana omonyaroka tokonyoria omwana omwana ebicha biare koba biare kogani bikorerano lakini rero nabe gutoko omwana omupasta kwegung'a nanyoreti omwana oyo omwana engaki ya kare ekare ari gutuka ng'omonto okorire bo yari gochorigererigwa abantu baicha bateba yaya omonto oyo okorire amagoso baicha amo baikaransa barue sacrifice eking'wanso giakorwa abantu bari baraba kurwe segento keri bakorire lakini bono iga abantu bakorangeria omupasta ng'omorisi monto tosabe stili muna basaba stili gento keri giatigaro igo nabana goteba ng'a ebinto biri bia kare biare gokonya omonto ekero tokona gosuka tonyore ng'a nyasaye yani ekegusi keri gia kare toiche gokiranirira nonya ogokwa okonge abanto buna bakona gokwa abagokwa ase eng'encho twatiga ekegusi gaitu abantu rero bagokwana ekero omonto akure bateba ng'a rero nti chitoto nchiabunwa kwanyora omwana one igo nkoenda bagesa korara naende na omwana one ng'a chitoto nchiabunwa igo ntete goteba ng'a amasikani aria arenge kare niga arenge aya amana mono kobua bono iga ya okay go kwa kwanera mande abonete kwanera mbya mono mwaka David Gesora twikana na imyo moroberio umugano ne marwa yabono naendo ko bakwa kwa bere ko gosemia umugusi andonsi ase atotengerete mwanju goreri ondeze TV ngokwira ne mbya mono aso kugwacha umoroberio umugano ne marko yabono so tugusanga no mugaka David Gesora yobira kuri umugano yo umugare kigima bunabetika ukina agakoro bonchire bwaye agasoa aso buri mina boyiko ebuya bwokoba omukristo ase ni matinga kwa wewe semi gente yake museke ento kende kaya konya ase obukima wa nomoroberio ogocha kalitiko Jumatano enza eyemo nenusu asitoko batugusanga nabageni au baba gotumanyia amange nabo igoto semia buna togwenderete komenya ase ogoiko wense nyo to tukugwata nere Stanley ondike sairo jo bagakone kinga chibiche chibiko na mariogi abirukira ase enchira ere engikira nukira chinga kichinde nabaganirie oburiria obuya Imyandizi TV nabo obwansu bumugusi.